nyincubahiro umukuru w'igihugu aheje kwakira umugwi mpuzamakungu ujejwe ibibazo vy'amahoro, ukaba wari waje kuramutsa nyincubahiro umukuru w'igihugu kubera cyane ivyo leta y'u Burundi maze gushikako. Murazi ko igihugu cy'u Burundi caciye mu bibazo bitari bike, mugabo kikaba carashoboye kubivamo. Nakarorero igihugu cy'u Burundi na leta bibandanya kwerekana kuko abandi bategerezwa kubifatira ko kugira ngo babe botorera ibibazo bafise. Ivyo bavuga bo bakoresha ivyo bita ibiganiro, mugabo nyincubahiro umukuru w'igihugu yabasobanuriye neza uko mu Burundi bigenda, yuko hari igihe bishika ugasanga leta idashobora kuganira n'abantu canke imigwi kubera ko baba bafise ibintu bagirizwa mu butungane. Barashoboye rero gukurikirana biriko birakorwa mu karere. Murazi ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hariho umugambi uhari aho ibihugu ishirahamwe rya Afrika y'ubuseruko EAC ririko rirarondera amahoro. Hariho rero mu vyo mu ngingo bariho gufata, murazi ko imigwi yose igwana bayisavye gushira igwanisho hasi. Mu gushira ibigwanisho hasi rero bisobanura yuko bica bisubira mu bihugu iyo migwi isubira mu bihugu yajivamo, kandi hakaba nkuko mubiza hariho imigwi iri muri Kongo kandi ikomoka mu Burundi. Hari ibiriko birakorwa rero bashimenye n'icubahiro umukuru w'igihugu kuvyo ariko arakora, kandi bavuga yuko nabo bashobora kugira interano bagira kuko barabifise mu burambe. Nyincubahiro umukuru w'igihugu rero yarangije ababwira ati twebwe turabifisemwo uburambe. Murabona aho twagiye muri Centrafrique, abene gihugu ubu bari ku bikorwa vy'iterambere uko baramaze kumvikana. Muri Somalia murazi impinduka vyabaye, mbere n'ubu muri Kongo aho abasirikare b'abarundi bari, abene gihugu ngaha muri Sud Kivu, abene gihugu batanguye kwizera abasirikare b'u Burundi, ibintu biragenda neza. Nayo bundi ico abarundi bategeza kumenya n'amakungu nuko mwiyo migwi yoba y'abarundi iri mu mahanga hakaba harimo abantu bakurikirwa n'ubutungane kubera ivyo bashobora kuba barakoze, yaba vyo gutembagaza ubutegetsi mu 2015 canke ibindi. Abo batashe ntibazoba barimwo, bazoshikira mu minwe y'ubutungane kugira ngo ivyo ubutungane bimaze kuva mu nzira abariho baraba ukuntu bo kwinjira mu buzima busanzwe.